Kuarta-feira ne'e, iha salaun multiuzus GMNB Bora Dili, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál selebra nia aniversáriu ba dala 11 iha tinan ne'e, ho nia tema Hametin Siénsia no Kooperasaun Kriminál hodi garante justisa no seguransa iha Timor-Leste. Diretór Nasionál PCIC iha nia diskursu hateten, ezisténsia PCIC ba tinan 11 ne'e, oinsá atu kontinua hadi'a instituisaun ida-ne'e hodi sai forte liután, modernu no transparente iha servisu justisa no seguransa ba povu. Durante tinan 11, PCIC transforma hanesan instituisaun tékniku no sientífiku ne'ebé respeitu no fó impaktu direta ba fortalesimentu sistema justisa kriminál. Atuasaun PCIC fó kontribuisaun atu kombate ho krime ho baze prova sólidu, hodi reforsa konfiansa komunidade timoroan ba instituisaun Estadu. Dezafiu sira ohin sei komplika liután. Krime transnasionál, krime ekonómiku, krime cyber, rede no rede organizadu, fó obrigasaun ba ita atu adota metodolojia no kapasidade. Iha tinan 2024, ita rejista Timor-Leste enfrenta kazu reál no sériu kona-ba sibernétika. Hanesan business email compromise, ne'ebé fó impaktu direta ba instituisaun governamentál. Skimming mákina ATM, ne'ebé ameasa seguransa finanseiru komunidade. Kazu sira-ne'e hatudu momoos katak cyber la'ós de'it sirkunstánsia abstrata, maibé realidade ne'ebé bele hatún konfiansa públiku no kompromete estabilidade sistema finanseiru. Krime cyber nia kompleksidade, natureza transnasionál, fó obrigasaun atu ita iha resposta lejizlativu ne'ebé adekuadu. PCIC sei kontinua fó prioridade hanesan eselénsia téknika, integridade profisionál, no kooperasaun entre instituisaun nasionál no kooperasaun internasionál. Ita sei kontinua fó investimentu ba formasaun kontínua, modernizasaun teknolójika, no fortalese parseria estratéjika atu enfrenta krime foun sira ho forma efikás no rigór. Prezidente Repúblika parabeniza lideransa no membru PCIC, no husu atu kontinua servisu maka'as hodi prevene no kombate krime organizadu ne'ebé daudaun ne'e buras iha mundu, inklui iha kontinente aziátiku. Hanesan uluk kedas maibé, liuliu tinan sira-nia laran ne'e, tinan sira mai ne'e, ita haree ke problemas de krime organizadu boot tebes iha mundu, boot iha ita-nia rejiaun, i Timor-Leste kontinua hanesan be vulneravel, frájil, tanba ita hatene kuandu ita temi liafuan krime organizadu, sira organizadu duni. Krime organizadu la halimar, krime organizadu balun forte liu, sofistikadu liu, estadu lubuk ida iha mundu ne'e. Mezmu rai balun ne'ebé super dezenvolvidu, sira arraska ho krime organizadu. Portantu, todan ba imi boot tebes, koordenasaun didi'ak ho PNTL, ho Servisu Intelijénsia Forsas nian. Aleinde ne'e, Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál apresia PCIC nia servisu no dezeja susesu liután ba funsionáriu hala'o servisu investigadór ho profisionál. PCIC iha lideransa ida, ema ida, ke iha esperiénsia profisionál importante iha área investigasaun, justisa, ema ida ke loos joven, nia esperiénsia barak iha Ministériu Públiku, ha'u sempre fó prontu atu fó apoiu ba PCIC, em especial ha'u dezeja sorte, susesus profisionais ba ita hotu, funsionárius, investigadores i ba pesoalmente ba señór diretór. Enkuantu iha ámbitu selebrasaun aniversáriu PCIC ba dala 11 ne'e, lansa mós laboratóriu NDA PCIC nian ne'ebé mak hetan apoiu husi Embaixada Xina iha Timor-Leste.